สวัสดีครับ Ngaˬ awˬ to le saˍ laꞈ อนุวัฒน์ จัดให้ le. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ le, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve maˇ k'oˆ le, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve saˍ laꞈ lonˉ Doctor กิติชัย le yawˇ ngaˬ geh lo mui taˍ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh mui a leh, liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh mui leh tawˇ yaw daꞈ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˇ yaw daꞈ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo le, jiˬ dawˬ suˆ dawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi te hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ ve caˉ daꞈ leh, teˇ geh na daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ le, chehˇ ve cawˬ ve caˉ daꞈ leh teˇ hkui awˬ ceuˬ yaˇ pa ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ jiˬ dawˬ shaˍ caˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ te hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ cawˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve law k'o, jiˬ dawˬ shaˍ caˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve saˍ laꞈ lonˉ Doctor gaˬ yoꞈ geh teˇ geh mui a leh, awˬ lawn chi ve caˉ daꞈ leh teˇ geh tawˇ yaw daꞈ naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ yoˬ. สวัสดีครับ saˍ laꞈ lonˉ. สวัสดีครับ Yaꞈ nyi awˬ lawn peuˬ le ha lehˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi ngeh chaweh ve awˬ yanˇ hk'aw lo teˇ peuˬ na daꞈ nyi gaˇ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve law k'o le, maˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suhˍ leh yonˍ peuˬ ve law k'o, ngaˬ hui bon liˇ suhˉ liˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ngaˬ hui jiˬ dawˬ suˆ dawˬ shaˍ caˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ meh te hpehꞈ ve laˇ, maˇ k'oˆ kaꞈ maˇ te hpehꞈ ve laˇ k'oˆ leh, saˍ laꞈ lonˉ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo nawˬ na nyi gaˇ ve yoˬ. Na nyi tuˬ, na nyi hkawˇ chi awˬ hk'e leh a yiˇ uiˍ jaˇ leh, laiˉ pawˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ loˍ ve, hk'e te leh na nyi tuˬ ve laiˉ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ leh maˇ chehˇ ve awˬ lawn chi teˇ g'uiˬ naˉ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve jiˬ dawˬ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ ve caˉ daꞈ leh le. Chi ve chi awˬ hk'e leh, htaiˇ hkawˇ คำถามยอดฮิต hk'aˬ kaꞈ na chehˇ ve, hk'e te leh, teˇ miˬ leh teˇ miˬ kaꞈ te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh, a dawˇ ve daꞈ jaˇ leh dawˇ nyi tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve jiˬ dawˬ hpehꞈ ve laˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi beuꞈ teˇ co e g'aˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ leh teˇ hpaˍ hpaˍ k'o bon kanˉ te paˍ g'aꞈ le. Na sha hkawˇ tawˇ k'awꞈ pa ve chi awˬ hk'e leh, chi ve awˬ saˍ laꞈ ve iˉ shiˍ g'uiˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ leh, saˍ laꞈ hui kaꞈ ca dawˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve law k'o hk'e leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e maˇ baˆ maw dawˬ hpehꞈ-aw teˇ g'uiˬ k'oˆ a ve le. Hk'e k'o, chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, awˬ lawn lonˉ ma chi ve htaꞈ laˬ ve chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 5 ehˉ 23 awˬ hk'aw, chi hk'awꞈ nawˉ iˉ kaˆ ceh tiˉ taˇ dawˬ. Nawˬ ve g'oˇ peˬ awˬ pon leh nawˬ teˇ hkui teˇ hkui naˬ chehˇ ve awˬ pon a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ a ciˉ dawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ a ve. Hk'e k'o, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, oˇ Liꞈ hpu kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ law. A pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ hpehꞈ ve tzuhˬ hpehꞈ ve k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ ve cawˬ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui maˬ na g'a tuˬ loˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, tzuhˬ dawˬ hpehꞈ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ ve law k'o, hpehꞈ-aw. Tzuhˬ maˇ dawˬ hpehꞈ laˇ k'oˆ ve law k'o, maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o, chi ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui k'ehˬ chaweh, dawˇ hk'aˇ le k'ehˬ chaweh hpaw leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'ai maˍ laˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui nyi tuˬ loˍ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'e k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi puiˉ leh chi ve yaꞈ sheh k'oˆ chehˇ ve Tiˆmoˉseˍ ve awˬ lawn htaꞈ nyi yoˬ law k'o, oˇ htaˇ teˇ co e chi awˬ hk'e leh, yawˇ naˆ tsuhˇ naˆ yaw-e kaꞈ maˇ daꞈ sheˍ leh, hk'e k'o, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ kaꞈ awˬ hk'ehꞈ maˇ mvuh sheˍ leh, naˆ tsuhˇ daꞈ daꞈ teˇ g'uiˬ maˇ tawˆ la sheˍ leh, awˬ hk'oˆ kaꞈ iˉ kaˆ teˇ g'uiˬ kaꞈ daꞈ daꞈ ve che tuˬ ve, awˬ to awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ ve daꞈ ve oˇ hk'e teˇ g'uiˬ chehˇ sha tuˬ ve teˇ g'uiˬ, awˬ pfuhˇ maˬ tiˇ pehˍ g'a ve teˇ g'uiˬ kaꞈ tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ ve leh, hk'e k'o, iˉ kaˆ pa taw leh laˬ ve awˬ pfuhˇ maˬ teˇ g'uiˬ ca cawˬ maˇ ve oˇ hk'e teˇ g'uiˬ le. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ hk'a dehꞈ dehꞈ daꞈ leh hteˇ te leh dawˬ hpehꞈ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh, hk'e k'o, Tiˆmoˉseˍ yawˇ awˬ to chi awˬ hk'e leh, yawˇ awˬ fuiˉ kaꞈ ciˉ naˍ ve leh le g'oˇ peˬ kaꞈ naˍ ve. Hk'e k'o, chi ve caˉ daꞈ leh Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ piˇ ve chaw, nawˬ iˉ kaˆ dawˬ, iˉ kaˆ chi awˬ maˇ kehˬ ve leh, hk'e k'o, iˉ kaˆ chi tiˉ dawˬ k'o, awˬ pfuhˇ maˬ teˇ g'uiˬ cawˬ ve. Hk'e k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ naˆ tsuhˇ hk'e le, nawˬ ve awˬ pfuhˇ maˬ nawˬ naˬ chehˇ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw ve ve htaꞈ tiˇ pehˍ g'a tuˬ ve htaꞈ a ciˉ dawˬ tehꞈ k'oˆ a ve. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˬ na g'a tuˬ loˍ ve naˉ. Awˬ hpfuhˇ ma chi ve tiˇ pehˍ g'a tuˬ ve caˉ daꞈ leh naˬ ve chi teˇ g'aˇ na-e la tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to Tiˆmoˉseˍ k'oˆ piˇ ve le. Awˬ lawn k'o Tiˆmoˉseˍ chi yaˇ nehˬ leh yawˇ G'uiˬsha haꞈ jaˇ leh yawˇ kaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˇ leh peuˬ yonˍ yeˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw uˉ hkuiꞈ g'aˇ hteꞈ tcuhˇ leh peuˬ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh, Pawˇluꞈ maˍ ve hk'e le a yiˇ hk'a te chehˇ leh bon kanˉ k'o te jaˇ leh hk'e k'o, g'a vawˆ te k'o vawˆ te yeˬ jaˇ leh, hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, tzuhˬ awˬ lawn chi hk'e le ve teˇ g'aˇ ca k'oˆ laˇ yoˬ law, yawˇ awˬ pon yoˬ law k'o, dawˬ maˇ hpehꞈ ve, htawˇ maˇ hpehꞈ ve, te maˇ hpehꞈ ve, ca caˇ maˇ hpehꞈ ve, oˇ hk'e te dawˇ k'ai leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ chi tawˍ baˬ hoˆ ba leh dawˇ hk'aˇ chi maˇ k'ai leh, chi ve kaꞈ caˉ daꞈ leh Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to ve yawˇ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ, a ciˉ hpaw piˇ ve naˉ, nawˬ chehˇ a cawˬ sha tuˬ awˬ pon le, a ciˉ dawˬ k'o daꞈ hk'e k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh, ngaˬ huiˉ maˬ na g'a tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'aw leh, iˉ kaˆ ceh tiˉ dawˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ a ciˉ dawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ a ve le. Chi ve a ciˉ dawˬ k'oˆ ve chaw, a ciˉ ceh k'oˆ a ve chaw, dawˬ jaˇ leh, dawˬ poˬ dawˬ leuˉ leh dawˬ bvuhˆ e ve a, maˇ k'oˆ a naˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ maˬ na g'a tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'aw leh, naˆ tsuhˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, dawˬ ve chaw daꞈ ve ceuˬ tehꞈ ngaˬ huiˉ maˬ chi hk'e te nyi mawˬ hpehꞈ ve ce. Hk'e k'o, yaꞈ shu htaˇ Sawˉluꞈ nawˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve awˬ lawn naˉ ne le, nawˬ k'oˆ chehˇ ve Pawˇluꞈ leh Tiˆmoˉseˍ aꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve awˬ lawn chi teˇ tawn hpehꞈ ve naˉ. Oˇ hk'e law k'o, Sawˉluꞈ nawˬ na nyi gaˇ ve chaw, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo chaw, dawˬ hpehꞈ ve kaꞈ k'oˆ a ve le, dawˬ hpehꞈ ve laˇ, maˇ dawˬ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ ve, nawˬ ve mvuhˇ maw aꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ ve mawˬ hk'aˇ aꞈ caˉ daꞈ leh, chi ve a ciˉ na nyi laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ ve nyi mawˬ hk'aˇ nyi yoˬ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ lawn aꞈ na g'a leh, G'uiˬsha shiˍ leh G'uiˬsha haꞈ ve law k'o, ka naˉ uiˍ ka naˉ ehˉ chi teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ yuˬ te leh maˇ nyi leh a ciˉ k'ai chaweh nyi law k'o le. Liꞈ hpu hk'aw chi ngaˬ huiˉ maˬ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'aw leh, teˇ ceuˬ le nawˬ te hpehꞈ a k'oˆ ve Pawˇluꞈ yawˇ to k'oˆ a ve le. Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ mawˬ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ teˇ ceuˬ le te ve awˬ hk'aw, uiˍ la mvuh la ve maˇ heˆ. Teˇ ceuˬ le nawˬ te hpehꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ teˇ ceuˬ le te ve awˬ hk'aw, nawˬ a awˬ ceˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ law k'o, nawˬ maˇ te cawˇ ve. Teˇ ceuˬ le nawˬ te hpehꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ te ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha miꞈ hpoˇ g'a tuˬ ve laˇ, chaw yaˇ hkui hteˆ poˬ e tuˬ ve laˇ k'oˆ ve chi aꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve chaw, ngaˬ hui chehˇ ve mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'aˆ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, tzuhˬ dawˬ ve aꞈ k'oˆ laˇ k'o, tzuhˬ dawˬ ve chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te dawˇ chehˇ ve le. Yawˇ lehˬ, chi hk'e maˇ te cawˇ, chi maˇ daꞈ dawˇ leh, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ poˬ ve hpehˇ g'a leh hk'aˬ hk'e kaꞈ te hpehꞈ awˬ dawˇ yoˬ law k'o, hk'e k'o, nawˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hkui teˆ poˬ e ve naˉ. Nawˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ maˇ piˇ g'a ve. Nawˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ, shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ ve teˇ g'aˇ, maˍ tuˬ ve teˇ g'aˇ loꞈ e law k'o le. Chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ ve leh leuˉ leh daꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui choˬ kaˬ hk'aˇ lo laiˉ g'aˇ na nyi laˇ ve hk'e le cawˬ le shaˍ laˇ. Laiˉ g'aˇ awˬ maˇ na g'a ve naˉ ne le, maˇ k'oˆ kaꞈ shiˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ naˉ, awˬ lawn k'o Liꞈ hpu hk'aw k'o a pehˉ meuˇ g'uiˬ k'oˆ a ve le. Te leh chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aw lo k'o a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ yawˇ le. Htaiˇ hkawˇ tiˉ k'o wai teˇ g'uiˬ tiˉ k'o ca k'oˆ naˉ ne le, ka la hkawˇ hk'e teˇ g'uiˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aw lo k'o, tzuhˬ k'o tzuhˬ k'oˆ naˉ ne le, beer teˇ g'uiˬ k'oˆ naˉ. Hk'e k'o chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e te peu daꞈ ve, hk'aˬ hk'e te peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ a leh tzuhˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui na g'a tuˬ ve aꞈ nawˬ a ciˉ htoꞈ maˍ laˇ. Awˬ lawn lawˬ hkawˇ ga ve naˉ law k'o ngaˬ tzuhˬ shaiˍ kaꞈ maˇ hpaw jaw leh le, tzuhˬ kaꞈ maˇ piˍ tawˆ jaw leh, Laˇ hoˍ teˇ g'uiˬ tuˉ k'oˆ chehˇ mawˬ ve, sha ma tzuhˬ cawˬ ve ceˇ, caˬ shiˍ caˬ hk'a tzuhˬ teˇ g'uiˬ cawˬ ve k'oˆ leh le. Hk'e k'o, laiˉ ceuˬ ve tzuhˬ teˇ g'uiˬ cawˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ peˍ co-e htaˇ chi awˬ hk'aw leh, tzuhˬ k'oˆ leh hteˇ maˇ te k'oˆ a yawˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ a k'oˆ a ve le. Awˬ lawn k'o, oˇ htaˇ teˇ co-e chi awˬ g'aˇ oˬ ve a pehˉ meuˇ aꞈ teˇ laˬ ve le. A pehˉ meuˇ shiˍ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw leh yawˇ teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Hk'e te leh yawˇ mui caˇ vaˇ caˇ kuiˬ caˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ naˉ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e leh a pehˉ meuˇ shiˍ oˇ yuˬ leh ca piˇ piˇ yoˬ law k'o hk'e leh, yawˇ tcuh yaˇ cawˬ teh ve hk'a shuˍ le. Oˇ hk'e le gaˬ leh, mawˬ chaweh te laˇ k'o, yawˇ di cawˬ ve hk'e le te leh bvuhꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ maˬ ca nyi puiˉ awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve nawˬ k'oˆ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-a mawˬ. Oˇ ve laꞈ k'awꞈ toˆ kuiˬ awˬ shiˍ k'ai piˇ htaˇ le, kuˬ leh paˇ piˇ htaˇ, hk'e k'o, a pehˉ meuˇ peuˬ-e pa taw leh, iˉ kaˆ daꞈ ve a pehˉ meuˇ te piˇ ve naˉ. Oˇ hk'e te leh Yeˍsuˆ kaꞈ nyi awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ law k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi ngaˬ huiˉ maˬ nyi htaˇ, yawˇ tzuhˬ hteˇ maˇ k'oˆ awˬ lawn k'o, oˇ htaˇ cawˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ yehˇ ve le, a pehˉ meuˇ g'uiˬ. Hk'e a pehˉ meuˇ g'uiˬ oˇ htaˇ ve kaꞈ yawˇ piˇ ve kaꞈ teˇ nyi ceuˬ cawˬ, teˇ nyi ceuˬ cawˬ ve. Di cawˬ leh bvuhꞈ puiˉ ve, di maˇ cawˬ leh awˬ hk'e leh maˇ bvuhꞈ puiˉ ve oˇ hk'e le teˇ g'uiˬ cawˬ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ taw piˇ ve chi awˬ hk'e leh di maˇ cawˬ ve maˇ bvuhꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve. Chi ve teˇ k'o ngaˬ huiˉ maˬ naˉ chaweh te leh k'awꞈ g'aꞈ nyi k'ai g'a cawˬ tuˬ ve naˉ, yawˇ ve awˬ lawn teˇ laˬ kuiˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ hui ve co-e chi awˬ hk'e leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ te-o leh, awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chehˇ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ kaˍ nu chaw cehˬ suh caw nyi k'o, yawˇ tzuhˬ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ ve le, di kuiˬ-a k'o hk'e leh bvuhꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve le. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui shaˍ ve hk'aˇ suh yoˬ law k'o, tzuhˬ tehꞈ oˇ hk'e te yaw ve naˉ, oˇ hk'e te k'oˆ ve le. Hk'e k'o tzuhˬ chi awˬ hk'e leh yawˇ yuˬ laˇ leh te ve awˬ ceuˬ chi yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, a htoꞈ ma teˇ ceuˬ yuˬ laˇ leh te ve le k'o, oˇ hk'e cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o hk'e leh, tzuhˬ k'o tzuhˬ yoˬ le, oˇ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ ve ciˉ peu daꞈ ve awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ cawˬ g'a-oˬ ve leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ co-e htaˇ cawˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'e te k'oˆ la ve. Tzuhˬ dawˬ ve chaw venˇbaˆ maˇ heˆ k'oˆ ve naˉ ne le. Awˬ lawn k'o, shu aꞈ maˇ shuˍ shaꞈ, shu mawˇ hk'awˇ caˇ ve maˇ heˆ, shu mawˇ ca yuˬ caˇ ve maˇ heˆ. Chi ve ngaˬ cawˬ leh ngaˬ bvuhˬ dawˬ leh oˇ ve chaw tzuhˬ dawˬ ve chaw, ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ moˍ k'awꞈ k'oˆ ve chaw, teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve chaw, tzuhˬ dawˬ ve chaw venˇbaˆ mehˍ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, saˍ lonˉ nawˬ na nyi gaˇ chaw, tzuhˬ dawˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh venˇbaˆ k'oˆ ve meh cawˬ ve laˇ, maˇ cawˬ ve laˇ. Cawˬ puiˉ law k'o, tzuhˬ dawˬ ve aꞈ pa taw leh venˇbaˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Le, chi teˇ maˬ ceuˬ k'awꞈ na nyi gaˇ saˍ laˍ lonˉ. Na nyi hkawˇ daꞈ jaˇ ve leh, daˇ yaˇ kaꞈ shiˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ hehˉ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ to kaꞈ dawˇ nyi jaw leh shiˍ kaꞈ shiˍ gaˇ ve ceuˬ kaꞈ caˉ daꞈ leh le. Tzuhˬ dawˬ ve chi awˬ hk'e leh venˇbaˆ cawˬ laˇ. Hk'e te leh a htoꞈ ma venˇbaˆ le. Hk'e k'o, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve ngaˬ hk'aˇ ngaˬ vuiˬ dawˬ ve a. Chi hk'e le ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw neˉ awˬ g'aˇ piˇ-a mawˬ ve oˇ hk'e te k'oˆ leh laiˉ ceuˬ le, a shu yawˇ to po hkawˇ ca yaw oˇ hk'e te ca cawˬ maˇ. Tzuhˬ dawˬ ve caˉ daꞈ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ ceˇ, ngaˬ huiˉ maˬ k'oˆ daꞈ ve hk'e le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi awˬ hk'e leh, tzuhˬ dawˬ k'oˆ leh a, taˇ hehnˇ leh k'oˆ-a ve hk'a biˇ te leh ngaˬ huiˉ maˬ maˍ laˇ chehˇ ve cawˬ, tcuhˉ caꞈ maˇ mawˬ le. Tiˆmoˉseˍ aꞈ tuˉ k'o, yawˇ ve awˬ fuiˉ naˍ ve na-e tuˬ ve aꞈ, a ciˉ dawˬ tuˬ ve k'oˆ piˇ ve naˉ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi ca k'oˆ puiˉ law g'aˇ ve a, taˇ bvuhˆ tcuh k'oˆ ve teˇ maˬ, k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ lonˉ ma k'oˆ ve awˬ lawn k'o hk'e leh, nawˬ tzuhˬ bvuhˆ laˇ yoˬ law k'o, tzuhˬ chi ve awˬ hk'e leh, nawˬ awˬ to yuˬ tiˍ g'a ve, nawˬ uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw chehˇ g'a ve dawˇ puiˉ ve, ce liˇ ka liˇ awˬ hk'aw cawˬ g'a ve dawˇ hk'aˇ oˇ teˇ maˬ nyiˉ leh awˬ hk'e leh, awˬ leh meuˇ gaˬ-o a shu yawˇ to yawˇ yuˬ maˇ g'a ve oˇ hk'e le teˇ tawˆ la, tawˆ la pa taw le. Hk'e k'o, Tiˆmoˉseˍ aꞈ kaꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve, a ciˉ dawˬ k'oˆ ve chaw naˆ tsuhˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o tzuhˬ chi awˬ hk'e leh, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw dawˬ k'oˆ leh, laiˉ taw laiˉ taw te leh awˬ piˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ suhˉ te leh, bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve. Chi pa taw laiˉ g'aˇ kaꞈ chi hk'e te k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw taˇ dawˬ tehꞈ maˇ k'oˆ-a k'oˆ ve le. Chi pa taw g'aˇ hteꞈ dawˬ ve naˉ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ huiˉ maˬ k'oˆ laˇ ve maˍ laˇ ve mawˬ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh, taˇ bvuhˆ tcuh k'oˆ ve awˬ lawn k'o, bvuhˆ laˇ yoˬ law k'o, nawˬ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve law le. Tawˇ yaw ve teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ shawˍ leh, taˇ hkui taˇ hkui g'a zuhꞈ muiˉ, k'a yaˇ g'a zuhꞈ yaˇ g'a, htoꞈ ma teˇ g'uiˬ te ve hk'o le hteh le te awˬ leh meuˇ gaˬ-o awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh tzuhˬ bvuhˆ laˇ k'o, tawˇ yaw daꞈ g'a nyi maˇ sha laˇ k'o, k'awꞈ dawˆ daꞈ leh, hpiˇ fehˍ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve cawˬ. Teˇ maˬ k'o, shu hkui hteˇ poˬ tuˬ hpehꞈ ve naˉ ve le. Nyiˇ maˬ yoˬ law k'o, yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ luˬ ve. Shehˆ maˬ k'o, daꞈ maˇ daꞈ k'o, yawˇ awˬ to yawˇ htaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a leh, a ciˉ Heh jaˇ yoˬ law k'o, ca mvuhˇ ca dawˆ daꞈ leh naˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, suhˍ ve teˇ hk'ehꞈ te ga laˇ yoˬ law k'o leh, oˇ ve k'o lehˬ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ suhˉ taˆ leh htawnˍ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ ve naˉ. A ciˉ k'awꞈ na nyi kaꞈ le, yaꞈ shu htaˇ tzuhˬ dawˬ ve a caˉ daꞈ leh, laiˉ g'aˇ law k'o le, hk'e k'oˆ chehˇ ve cawˬ. Tzuhˬ dawˬ ve chi nawˬ k'oˆ hk'e le, oˇ shu geh maˇ ca dawˬ k'ai yoˬ. A shu yawˇ aˉ hk'aw dawˬ ve naˉ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ shu maˇ ca yaꞈ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ vuiˬ dawˬ leh, ngaˬ aˉ hk'aw ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ ve, ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ k'o naˉ le. Chi hk'e te g'a k'oˆ chehˇ g'a cawˬ naˉ. Yoˬ, chi hk'e le k'oˆ chehˇ g'a cawˬ leh, chi hk'e le te chehˇ ve g'a cawˬ maˇ ve chi beuꞈ le. Hk'e k'o, dawˇ nyi tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'aw leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'oˆ a ve hk'e le, tzuhˬ dawˬ taˇ dawˬ k'oˆ ve kaꞈ, hteˇ tawˍ a ve oˇ hk'e le ve kaꞈ, hk'a biˇ ngaˬ hui maˇ mawˬ hpehꞈ maˇ heˆ leh hk'e k'o, nawˬ tzuhˬ taˇ dawˬ k'oˆ kaꞈ, chi ve a ciˉ heh jaˇ ve tawˇ hkawˇ hk'e le hpehꞈ ve. Hk'e k'o, tzuhˬ k'awꞈ dawˬ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh hk'a biˇ mawˬ a maˇ heˆ leh, k'oˆ a ve i ve awˬ ceuˬ cawˬ leh awˬ hk'aw leh, hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ puiˉ kaꞈ Liꞈ hpu kaꞈ maˇ k'awꞈ hawˍ ve caˉ daꞈ. Hk'e te leh, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, ngaˬ awˬ shu mawˇ hk'awˇ mehˆ leh ngaˬ hk'aˇ vuiˬ leh ngaˬ cawˬ, ngaˬ mawˇ ngaˬ cawˬ leh ngaˬ hk'aˇ aˉ hk'aw dawˬ ve k'oˆ ve, oˇ hk'e awˬ lawn k'o leh yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ awˬ lawn k'o ngaˬ mawˇ ngaˬ dawˬ ve k'oˆ ve le. Oˇ ve a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ na g'a tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'aw leh, tzuhˬ dawˬ ve chi awˬ g'aˇ ve awˬ taꞈ iˉ maˇ chehˇ g'a k'o, yawˇ hk'e te g'a tiˉ dawˬ g'a le. Dawˬ dawˬ k'o yawˇ hk'a zuhˆ k'o, shu maˇ shiˍ maˇ hpehˇ k'ai ve naˉ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw dawˬ ve dawˇ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ miˇ yaˇ kaꞈ nawˬ mawˬ, nawˬ aꞈ mawˬ ve k'o, nawˬ chaw teˇ g'aˇ ca k'awꞈ laˬ puiˉ kaꞈ nawˬ aꞈ hkui hteˆ poˬ tuˬ le. Daꞈ maˇ daꞈ k'o miˇ yaˇ suh kaꞈ k'awꞈ ca yaꞈ k'o piˇ faiˍ k'awꞈ te-o. Yoˬ, awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o, chi hk'e le ve chi awˬ g'aˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ dawˬ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suhˍ leh k'o g'a ve le. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ chaw teˇ g'aˇ ca leh teˇ geh zuhˆ sha te dawˬ leh liꞈ hkawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpaw-o, nyi ma g'aˇ hteꞈ k'awꞈ sha-o. Hk'aˬ hk'e kaꞈ, nawˬ a ciˉ ceh dawˬ k'oˆ kaꞈ, maˇ bvuhˆ k'oˆ kaꞈ, aˉ hk'aw dawˬ hk'a dawˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, nawˬ dawˬ ve ve a caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve aꞈ, shu hkui hteˆ poˬ tuˬ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ teˇ maˬ, shaˍ teꞈ te cawˇ ve, a yiˇ te cawˇ ve. Tzuhˬ dawˬ ve a caˉ daꞈ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi hk'e te shawˍ tehˆ ve kaꞈ cawˬ yaw le. Hk'aˬ le k'o, tzuhˬ dawˬ ve chi, choˬ dawˬ ve naˉ le le, ngaˬ hui mawˬ k'aw dawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ mawˬ hawˉ tawˆ e ve chi ve chi, venˇbaˆ maˇ heˆ, hpiˆ kuiˬ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ mawˬ k'aw hk'aw dawˬ keu leh mawˬ k'aw hk'aw k'awꞈ tawˆ la ve pa taw leh oˇ ve venˇbaˆ k'oˆ leh chi hk'e te kaꞈ k'oˆ chehˇ ve g'a mawˬ naˉ le. Chi teˇ maˬ kaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e le k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ le. Chi ve a caˉ daꞈ leh, yawˇ chi hk'e le k'oˆ paˍ teˇ hpaˍ chi, yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ aꞈ yuˬ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ le chaw mawˬ k'aw hk'aw loꞈ e leh g'oˇ peˬ hk'aw te a leh tawˆ e ve law k'o, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ leh tawˆ la ve teˇ ceuˬ le le ve chi maˇ daꞈ kehˬ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ k'oˆ a ve. Hk'e k'o yaꞈ sheh nawˬ k'oˆ chehˇ hk'e teˇ hpaˍ k'o chaw dawˬ keu a k'o, aˉ k'aꞈ yeˬ ba k'o mvuhˇ tawˆ e k'o peuˬ ve hk'e dawˇ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o Liꞈ hpu teˇ taw chi awˬ hk'aw leh, chi ve hteˇ k'oˆ a ve kaꞈ maˇ heˆ aw. Chi tzuhˬ dawˬ ve aꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ a shaꞈ leh chaw yaˇ ve nyi ma, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ, yawˇ Hpaˍriˍsehˇ Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, mawˬ k'aw k'o yawˇ k'oˆ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ te ve k'o yawˇ maˇ te. Hk'e k'o hk'e leh shu te paˍ k'o hk'e leh yawˇ k'awꞈ tawˍ ve hk'e le cawˬ ve. Hk'e k'o chaw mawˬ k'aw hk'aw loꞈ e leh, aˉ k'aꞈ yeˬ ba tawˆ e k'o peu eˬ ve cawˬ. Chaꞈ chiˆ ve maˇ heˆ ve cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve k'oˆ ve cawˬ. Nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve ngaˬ hui maˇ na g'a tuˬ loˍ ve. Chi tzuhˬ dawˬ ve aꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ taw ve ca yuˬ yehˇ la gaˇ yoˬ law k'o, nawˬ tzuhˬ dawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, tzuhˬ bvuhˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ chaw dawˬ leh chaw bvuhˆ leh chaw aˉ k'aꞈ yeˬ ba maˇ heˆ law le. Oˇ hk'e te laˇ ve law, yawˇ bvuhˆ laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o shu aꞈ deˇ daꞈ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o dawˇ hk'aˇ maˇ daꞈ ve teˇ tawˆ la ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o aˉ hteꞈ aˉ htaw aꞈ suh k'ai ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o mawˬ k'aw hk'aw maˇ daꞈ ve tawˇ teˇ hkui hkawˇ teˇ tawˆ la ve. Oˇ ve chi awˬ hk'aw leh, chaw dawˬ keu a leh mvuhˇ aˉ k'aꞈ yeˬ ba leh peu eˬ ve maˇ heˆ leh, yaꞈ hk'aˇ chaw dawˬ keu a leh tzuhˬ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, tzuhˬ ve kanˇ paˆ k'oˆ hpehꞈ naˉ, yawˇ aꞈ nyiˉ a leh, yawˇ maˇ g'a hpehꞈ leh, yawˇ k'oˆ tawˆ la te tawˆ la ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaꞈ chiˆ ve ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˇ heꞈ le, taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e te g'a te cawˬ cawˇ leh naˍ, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve law k'o, awˬ lonˉ ma Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ nyi leh henˇ yuˬ ve le, henˇ shiˍ ve. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi leh ngaˬ huiˉ maˬ henˇ shiˍ ve henˇ yuˬ ve k'oˆ ve law k'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ maˬ g'a nyi ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ maˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, bon kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve teˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ dawˇ paw piˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ g'aꞈ g'a nyi ve. Hk'e k'o, oˇ ve teˇ g'aꞈ ngaˬ huiˉ maˬ nyi yoˬ law k'o, ngaˬ hui dawˬ hpehꞈ caˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ ve, nawˬ dawˬ hpehꞈ caˇ hpehꞈ ve nawˬ ve a hkaw aˬ chi chaw teˇ g'aꞈ kaꞈ ca nyiˉ la leh, nawˬ htaꞈ tawˍ la maˇ g'a oˇ ve chaw. Ca nyiˉ la puiˉ kaꞈ nawˬ te gaˇ yoˬ law k'o, nawˬ te tuˬ yoˬ le. Shu ca tawˍ maˇ g'a oˇ ve chaw. Nawˬ to nawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, oˇ teˇ g'aˇ ve a shu yawˇ to yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˇ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, awˬ yeꞈ hpehꞈ leh, maˇ dawˬ maˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ huiˉ maˬ yawˇ htaꞈ dawˬ htaˇ, ngaˬ huiˉ maˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ tzuhˬ k'awꞈ vaˇ leh k'o leh, tzuhˬ yeꞈ k'awꞈ keuˆ a la ve awˬ tzuhˬ chi ngaˬ huiˉ maˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e pa taw leh, maˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve laꞈ sheh viˆ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o k'o leh, awˬ shehˍ teˇ guˇ e k'oˆ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o suh ve teˇ g'aˇ cawˬ. Oˇ ve chi tzuhˬ yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ pa taw leh le. Hk'e k'o hk'e ceh ceh maˇ gaˬ cawˇ ve maˇ hpehꞈ cawˇ ve naˉ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw, awˬ nu teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ dawˇ nyi cawˇ ve chaw, ngaˬ huiˉ maˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw, teˇ hkui teˇ yanˇ G'uiˬsha a hkaw aˬ piˇ laˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ caˇ ve dawˬ ve chi hk'e ceh ve aꞈ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ ve laˇ. Shu hkui hteˆ maˇ poˬ leh, nawˬ nyi a nyi teˇ htaˇ shu henˇ tuˬ hpehꞈ ve laˇ. Oˇ teˇ g'aˇ chi ngaˬ hui dawˇ nyi leh, oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, shu awˬ bon piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te cawˇ ve ce. Awˬ leh meuˇ Saˍlonˉ tzuhˬ dawˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo le, awˬ g'aˇ piˇ g'aˇ ci gaˇ le, maˇ k'oˆ kaꞈ Saˍlonˉ ve hk'e le le te leh, tzuhˬ dawˬ ve chaw hpehꞈ ve laˇ maˇ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ yaꞈ shaw htaˇ ngaˬ hui k'oˆ daꞈ k'ai taˍ peuˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ cuˬ leh ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo video chi ve aꞈ g'a nyi g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tzuhˬ dawˬ ve chi hk'e le ve law, awˬ maˇ dawˬ hpehꞈ law, dawˬ hpehꞈ ve law k'oˆ lo ve aꞈ caˉ daꞈ leh ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo a ciˉ Saˍlonˉ laˇ leh na g'a tuˬ ve aꞈ, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ le. Awˬ leh meuˇ nyi chehˇ ve na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le aꞈ kaꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, maˇ dawˬ chehˇ ve leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ dawˇ nyi chehˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ ca caˉ daꞈ jaw ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, ngaˬ awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ chi beuꞈ lawˬ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw teˇ k'o hteˇ maˇ mawˬ leh nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ dawˬ hpehꞈ ve, oˇ teˇ hpaˍ k'o dawˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e ve aꞈ g'awˬ daꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ, nawˬ aꞈ awˬ bon hk'aˬ ma piˇ laˇ g'a ve le. Oˇ ve teˇ maˬ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ hk'aˬ ma piˇ ve le. Oˇ ve aꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ leh ngaˬ nyi mawˬ hk'aˇ hk'e le ve law k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw, shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ hk'aw, k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ dawˬ ve lehˬ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve le. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ teˇ co e chi naˆ tsuhˇ naˆ yaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ. Hk'e k'o hk'e awˉ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Hk'e k'o, shu maˇ suhˍ ngaˬ mawˇ ngaˬ caˇ chi hk'e hk'e k'oˆ leh a shu yawˇ ve a hkaw aꞈ kaꞈ yehˇ leh kaꞈ chi hk'e le ve aꞈ ca kaˇ ve tuˬ maˇ loˍ. Maˇ dawˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw chehˇ ve G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ piˇ oˇ ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ laˇ maˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a na le, g'a kaˇ g'a shiˍ k'ai taˍ peuˬ le. Chi htaꞈ pa taw, video chi teˇ maˬ nyi leh henˇ shiˍ leh le, a shaꞈ teꞈ cawˇ ve tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Ngeh chaweh ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui video teˇ hpaˍ teˇ law teˇ law k'awꞈ te tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui กดไลค์ กดแชร์ teˇ g'uiˬ te laˇ leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ tuˬ ve aꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ tehꞈ chi hk'e te shiˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.